Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Alladzina ila hadratil habib sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, thumma ila arwahi abaihi wa akhwanihi minal anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Thumma ila arwahi abaihi wa akhwanihi minal anbiya wal mursalin salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. ثم إلى أرواح أزواجه وأولاده وذريته وقربته وأصحابه أجمعين ثم إلى أرواح جميع الأولياء والعلماء العاملين والشهداء والصالحين خصوصا إلى روح سيدنا الفقيه المقدم الحبيب محمد بن علي بعلوي وإلى سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإلى الإمام الحسن البصري والإمام جنيد البغدادي وإلى مولانا الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني ولا مولانا الشيخ محمد رشاد بن عبد الله البنجري ولا مولانا الشيخ أحمد مغني بن إسماعيل ولا مولانا الشيخ محمد زين بن عبد الغني وصولهم وفروعهم ووالدينا أن الله يغشاهم بالرحمة والمغفرة ويعلي درجاتهم في الجنة وانفعنا ويعيد علينا من بركاتهم وعلومهم وسررهم ونفحاتهم وخصوصياتهم بسر النبي وأهل بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Hadirin kaum muslimin jemaah salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Pertama kita ucapkan alhamdulillah, puji dan syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana Allah Subhanahu wa taala senantiasa tak henti-hentinya memberikan kepada kita berbagai macam nikmat, terutama nikmat yang paling besar adalah nikmat iman dan Islam. Kemudian salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada para keluarga, zuriat, sahabat dan pengikut beliau sampai hari kiamat. Subuh hari ini ulun maju jadwal, kan biasa ulun malam Selasa. Malam Selasa habis maghrib. Namun berhubung ulun rencana labuh hari Ahad, sudah burdah, rencana anak labuh, ada acara haulan di wadah Guru Bahid di Belangan, malam Rabu acaranya. Jadi ulun rencana labuh hari Ahad pagi, sudah kan pagi Ahad sudah acara burdah. Sudah burdah rencana ulun labuh. Masya Allah. Jadi urun bermaju jadwal. Biasa kan ada subuh Jumatnya Ustadz Abdul Hamid. Dan tadi kan kada labuh juga nang apa haraya tadi kada labuh. Biasa kan haraya labuh haraya pitah haraya haji labuh biasa. Karena bila hari haji itu kami reuni tahunan, pertemuan tahunan di pesantren Guru Bahid itu hubungan alumni apabila hari raya haji, hari raya kedua. Nah tadi kan hari haji hari Jumat lah. Nah semestinya kan hari Sabtu itu reuni kami. Namun berhubung dengan Covid ini juga diliburkan, diliburkan reuninya, kada ada acara reuni. Jadi tadi kada jadi bulik juga pas kan acara penyembelihan kita juga di sini.
Nanti insyaallah hari Rabu, hari Ahad pagi sudah acara burudah. Doakan mudah-mudahan kami selamatan. Jadi ulun bermaju nih jadwal nih. Menyambung kemarin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallif hadzal kitab rahimahullahu taala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Maka jika didirikan jamaah oleh setengah mereka itu, niscaya gugur dosa atas setengah yang lainnya. Dalam satu kampung, apabila dilaksanakan sembahyang fardu berjamaah, namun sebahagiannya aja, misalkan dalam kampung itu orangnya 100 laki-laki nang balik berakal, orangnya 100. Nah, nang sembahyang berjamaah ini nang di masjid hanya 50 orang atau 30 orang kan, yang lainnya di rumah masing-masing. Nah, jadi nang 30 atau 50 orang ini menggugurkan pahala, menggugurkan dosa nang lainnya. Karena seandainya seberataan kalian nang sembahyang yang berjamaahnya, ini sembahyang ya kan, sembahyang berataan di rumah masing-masing. Di masjid kalau ada kosong masjid, nah sakampungan berdosa. Namun kalau sebahagian nang sembahyang di masjid berjamaah, nang lain-lainnya gugur dosanya. Maka jika dikerjakan jamaah itu oleh setengah atau sebahagian mereka itu, niscaya gugur dosa atas setengah yang lainnya. Itu pun dengan syarat jika nyata dengan dia syiar, yakni tanda Islam yang terlebih besar. Nah, sekira-kira jika masuk musafir ke dalam negeri tempat berjamaah itu, niscaya diketahui bahwa negeri itu negeri Islam. Maka jika ada tempat berjamaah itu dusun, kampung yang kecil, yang ada di dalamnya umpama 30 orang laki-laki, maka memadailah mendirikan jamaah pada satu tempat. Nah, kalau di kampung itu kampungnya kecil aja, nah orang laki-lakinya sekitar 30-an aja orangnya. Nah, satu masjid cukup aja, satu buah masjid cukup aja. Nah, kalau kampungnya kecil, laki-laki nang berakalnya itu sekitar 30 orang. Nah, masjidnya cukup satu aja. Nah, masjidnya sebuah masjidnya nah cukup aja kan. Dan jika ada dusun itu dusunnya dan jika ada dusun yang besar atau negeri, dusun ini kan desa, kalau negeri ini kabupaten lah. Yang Taganal pada desa kan kabupaten, macam kita kan kabupaten nih. Maka tiada memadailah mendirikan jamaah itu satu tempat hanya. Maka tiada memadailah mendirikan jamaah pada satu tempat, hanya hendaklah jamaah itu berbilang-bilang tempat. Hanya hendaklah jamaah itu berbilang beberapa tempat, sekira-kira hasil dengan dia kenyataan tanda Islam yang terlebih besar. Nah, jadi bila kalau di satu desa cukup sebuah masjid cukup aja. Nah, tapi kalau di kabupaten kada cukup sebuah masjid aja, mesti banyak, berbilang-bilang, 3 kan. Nah, 3. Kita di sini lebih pada 3. Masjid Agung, Masjid Miftahul Jannah orang Jawa, Masjid Raya, Masjid Jami. Nah, banyak masjid.
Jadi pas saja kalau di kabupaten banyak masjidnya pas saja. Nah kalau di satu desa cukup sebuah masjid. Nah itu mah apa ngarannya menampakkan syiar Islam yang besar. Dan jikalau muwafaqah atau sesuai atau sepakat sekalian mereka itu atas mendirikan berjamaah di dalam rumah mereka itu dan tiada nyata dengan dia syiar, nah, tidaklah gugur fardu yang demikian itu dengan demikian itu. Ini misalnya di kampung sepakat sembahyang di rumah aja, di satu rumah. Misalnya ada nang besi rumah nang ganal sebuah. Nah, sembahyangan di rumah situ aja berjamaah. Nah, kada kelihatan syiar Islamnya ini nah. Pada berjamaah misalnya tadi kan di satu kampung 30 orang laki-laki nang balik berakal. Cuman sembahyang di rumah situ aja, di sebuah rumah situ aja. Sembahyang aja berjamaah bertahan di sana. Nah, itu belum cukup. Nah, karena kalau di rumah kada kelihatan syiar Islamnya. Jadi mesti di masjid macam sini kita nah kan. Jadi bila orang jauh datang ke sini kan nyaman menuju ke masjid. Bila di masjid ada orang berjamaah nyamannya menuju. Kalau di rumah itu kada tahunya pada orang sembahyang di rumah walaupun berjamaah juga. Nah, jadi berjamaah ini nang gugur dosa nang fardu kifayahnya itu nah. Berjamaah nang kelihatan syiar Islam yang besar ini. Nah, artinya di masjid bukan di rumah. Jadi walaupun di rumah nih satu buah rumahnya ganal, rumahnya besar. Di situ berkumpulan nang laki-laki nang berakal walaupun 30 orangnya. Tapi bila orang musafir anak masuk ke kampung situ kada tahu pada di sana orang sembahyangan. Nah, belum cukup itu, masih belum kada gugur, belum fardu kifayahnya, masih berdosa sekampungan. Nah, padahal kan berjamaah ini cuman di rumah. Nah, dosanya masih belum gugur lagi. Nang dosanya gugur nang fardu kifayah ini sembahyang berjamaah nang kelihatan syiar Islamnya ya di masjid. Jikalau sepakat sekalian mereka itu sepakat sependapat mendirikan berjamaah di dalam rumah, nah di sebuah rumah aja, nah dan tiada nyata dengan dia syiar, kada nampak syiar kalau di rumah itu, nah tidaklah gugur fardu dengan dia, tetap berdosa sekampungan walaupun berjamaah. Tapi kada kelihatan syiarnya. Nah, kada nampak syiar Islam yang besar. Jadi apa? Nang maksud syiar Islam yang besar tadi syahdan dikehendaki dengan tanda Islam atau syiar Islam yang terlebih besar itu yaitu sembahyang. Kan syiar Islam ini banyak. Nah, haji syiar Islam kan. Nah, berzakat syiar Islam juga. Cuma yang paling besar syiar Islam adalah sembahyang. Dikehendaki dengan tanda atau syiar Islam yang terlebih besar itu yaitu sembahyang. Dan kenyataannya itu mengerjakan dia dengan berjamaah. Jadi kelihatan syiarnya nih kelihatan kalau berjamaah, dan berjamaahnya juga di tempat nang umum. Kalau di rumah tuh kan khusus ngarannya rumah pribadi. Kita bisa enggan ke rumah situ datang. Kalau di masjid kan umum, siapa aja bisa datang asal orang Islam sembahyang. Kita nih ke mana kan? Misalnya ke Banjar, ke Palangka.
bebas aja kita nak masuk ke masjid, karena masjid itu umum. Kalau rumah kan milik pribadi, walaupun berjamaah di rumah di situ kita bisa enggan datang. Dan kenyataannya itu mengerjakan dia dengan berjamaah. Maka jika tiada nyata tanda yang tersebut itu, tiada gugur fardu kifayah atas mereka itu. Nah, itu tadi. Mun di rumah aja, rumah kan pribadi, walaupun berjamaah di situ, cuman kada nampak syiar Islamnya. Kalau di masjid ini jelas nampak syiar Islam. Ya tadi kita nih ke mana kah? Ke Makkah kan, ke Makkah. Nyaman menuju ke masjid itu kada enggan. Karena masjid ini tempat umum. Nah, Baitullah kan, masjid ini adalah rumah Allah. Kalau rumah biasa itu rumah pribadi. Nah, kalau rumah Allah kita siapa aja bebas saja masuk. Jadi dia ada juga ketentuannya, walaupun berjamaah, tapi kalau di rumah aja, di sebuah rumah walaupun berjamaah banyak orangnya, belum gugur lagi kefarduan sembahyang berjamaah itu. Maka jika tiada nyata tanda yang tersebut itu, tiada gugur fardu kifayah atas mereka itu, dan tiada gugur dosa atas yang tiada mendirikan dia. Nah, tadi kan dalam satu kampung misalnya sembahyang di satu rumah, misalnya dalam satu kampung itu orangnya 30 orang laki-laki nang balik berakal, nang sembahyang berjamaah di rumah sudah satu rumah itu misalnya 15 orang. Nah, tetap ke 30 orang itu dapat dosa kada sembahyang berjamaah walaupun sembahyang berjamaah sebahagiannya, namun nang sisanya tetap pada gugur dosanya. Nah, sama masih berdosa berataan. Jadi nang kita dituntut berjamaah fardu kifayah ini di tempat nang nampak syiar Islam, ya, macam di masjid ini. Maka jika enggan sekalian mereka itu atau setengah mereka itu daripada mendirikan jamaah, misalnya dalam satu kampung nih, dalam satu kampung sabarataan kada hakunnya berjamaah atau sebahagiannya kada hakun berjamaah, nah hendaklah diperangi akan mereka itu oleh sultan. Misalnya di satu kampung, sakampungan kada hakun berjamaah, sembahyang aja, cuma sembahyang di rumah aja masing-masing, sembahyang aja orangnya. Kan sembahyang ini fardu ain, cuma berjamaahnya fardu kifayah. Ini sembahyangan aja, cuma kada hakun berjamaahnya. Maka jika enggan kada mau sekalian mereka itu atau sebahagiannya mereka daripada mendirikan berjamaah, hendaklah diperangi akan mereka oleh sultan. Nah, siapa nang apa ngarannya di bidang itu, misalnya dalam kita sini kan Kementerian Agama lah kan. Nah, bila di kampung itu kada hakunnya berjamaah, kada orang banyak orangnya laki-laki nang balik berakal nih, orang Islam. Tapi kada pun berjamaah. Nah, si sultan ini atau nang Kementerian Agama ini mesti memarangi. Nah, artinya didatangi di kampung itu. Yang pertama diberi peringatan dulu. Nah,
diberi peringatan bahwa wajib berjamaah, wajib kifayah. Walaupun sebahagiannya sembahyang kifayah, sembahyang berjamaah, sebahagiannya kada gugur sudah kan. Mun bertaannya kada akunnya, nah diperangi oleh sultan, oleh Kementerian Agama atau naibnya atau penggantinya. Siapa pengganti nang Kementerian Agama? Nah, jadilah hukum kita ini, hukum ada 5 lah loh. Wajib, haram, sunnat, makruh, dan mubah. 5 lah. Namun sebenarnya 3 aja hukum di kita nih. Kalau suruhan nang apa ngarannya, suruhan nang keras ngarannya wajib, macam sembahyang kan, sembahyang fardu 5 waktu itu suruhan nang apa ngarannya, suruhan nang keras ngarannya. Namun kalau suruhannya itu kada keras ngarannya sunnah. Macam sembahyang qobliyah ba'diyah kan itu sunnah, disuruh juga itu kan, disuruh sembahyang qobliyah rawatib qobliyah ba'diyah nih, sunat rawatib menang qobliyah ba'diyah itu kan sunnah. Nah jadi kalau suruhan itu nang takaras ngarannya wajib, kalau itu suruhan yang lama ngarannya sunnah. Kemudian kalau larangan yang keras ngarannya haram, macam bazina, minum nang memabukkan itu kan larangannya keras itu, hukumnya haram kalau melakukan. Namun kalau larangan tapi kada keras ngarannya makruh, kan ada larangan cuman kada keras, ya makruh ngarannya bahasa Arabnya. Contohnya makan apa ngarannya, makan jingkol. Makan jingkol itu hukumnya makruh. Dilarang makan jingkol ini dilarang. Cuman larangannya kada keras, yang ngarannya makruh. Jadi hukum itu sebenarnya 3 aja. Haram, wajib, haram, dan mubah. Nah kalau mubah itu kan macam makan, minum, guring. Ya tadi jadi hukumnya itu kalau hukumnya keras ngarannya, nah kalau suruhan nih, suruhan kalau keras ngarannya wajib, macam sembahyang fardu 5 waktu. Nah, namun wajib ini juga terbagi 2. Pertama wajib ain, yang kedua wajib kifayah. Wajib ain ini kan wajib fardu ain. Fardu ain ini masing artinya kewajiban yang mesti dilaksanakan masing-masing diri, tiap-tiap diri kita nang sembahyang fardu 5 waktu ini kan fardu ain. Nang sembahyang ini sembahyang 5 waktunya. Bela laki-laki nang balik berakal, laki-laki ka bini-bini ka nang balik berakal. Sembahyang fardu 5 waktu itu fardu ain bagi laki-laki atau bini-bini nang balik berakal. Nah, sedangkan hukum berjamaah pada sembahyang 5 waktu itu fardu kifayah bagi laki-laki nang balik berakal. Nah, jadi 2 hukumannya nih. Kalau sembahyang 5 waktunya fardu ain bagi laki-laki dan perempuan yang balik berakal. Namun berjamaahnya itu fardu kifayah bagi laki-laki nang balik berakal. Sedangkan bagi perempuan kada fardu kifayah, namun sunat. Nah, jadi kalau bini-bini
Walaupun sembahyang di rumah masing-masing ada apa-apa, kada masalah, kada berdosa. Namun kalau laki-laki, nah berdosa. Kalau kada berjamaah, nang sebahagiannya nih sekurang-kurangnya kan, nang kifayah perlu kifayah nih ngarannya. Udah sebahagian berjamaah sudah sembahyangnya, yang lainnya walaupun kada berjamaah lepas sudah. Kalau kan belajar di fikih itu hukum fikih 5 ya yang benar. Yang pertama wajib, hukum kedua haram, hukum ketiga sunat, hukum keempat makruh, hukum yang kelima mubah. Nah, namun sebenarnya kalau dirangkum hukum itu 3 aja. Nah, wajib, haram, dan mubah. Apa ini? Suruhan dan tegahan. Jadi suruhan terbagi 2. Kalau suruhannya itu keras ngarannya wajib, kalau suruhannya kada keras ngarannya sunnah. Nah, larangan terbagi 2 juga. Kalau larangannya itu keras ngarannya haram. Nah, kalau larangannya itu kada keras ngarannya makruh. Macam riba itu kan, nah, riba kan. Itu larangannya keras, yang ngarannya haram. Riba dalilnya di Al-Qur'an kan, wa halallahu al-bai'a wa harramar riba. Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Nah, riba haram. Itu larangan yang keras, haram hukumnya. Kan sama-sama ambil untung nih. Jual beli kan ambil untung, riba itu ambil untung juga. Tapi kalau mengambil untung dengan jual beli halal hukumnya. Tapi mengambil untung dengan riba haram hukumnya. Macam menyimpan duit di bank itu kan haram, nang berbunga itu nah. Misalnya kita menyimpan di bank atau menyimpan atau berhutang kan. Kalau menyimpan biasa dapat, kalau kita lah dapat artinya yang tiap bulan dapat apa itu namanya bunganya. Nah, itu dimakan dari hasil riba itu. Nah, sembahyang kada bakalan diterima. Atau berhutang di bank juga sama aja juga. Wa ahallallahu al-bai'a dalilnya wa harramar riba. Allah menghalalkan jual beli dan Allah mengharamkan riba. Nah, itu larangan yang keras ngarannya haram. Ada juga nang larangan nang apa ngarannya kada keras kan. Ya macam tadi makan jengkol kan makruh, itu larangan nang tidak keras. Ada juga nang makan bawang putih. Nah, bawang putih itu kan berbau juga tuh. Makruh juga makan bawang putih. Kalau ke masjid, mbah mau makan bawang putih ke masjid sembahyang berjamaah makruh. Jadi bila makan bawang putih, kada usah ke masjid berjamaah, karena mengganggu orang lain. Iya kan belakang masjid ini kita disuruh macam hari ini hari Jumat nih, hari Jumat nih kan sembahyang Jumat, sebelum mendatangi sembahyang ini disuruh mandi. Nah, apa faedahnya mandi itu supaya bersih. Dan disuruh baharum harum.
hari ini hari Jumat nah kan sebelum mendatangi Jumat kita disuruh mandi sunat mandi. Niatnya nawaitul ghusla min yaumil jumu'ati sunatan lillahi ta'ala. Aku sembahyang aku mandi hari Jumat sunat karena Allah Ta'ala. Sunat mandi hari Jumat ini. Nah karena ini udah kita mendatangi masjid ini disuruh itu bersih dan berharum-harum supaya apa? Supaya nyaman jemaah. Nah, gigi disikat kan. Nah bayangkan aja mun kita datang ke masjid gigi kada bersikat, mandi kada, baju nang berapa hari kada betapas. Tapi cik ke hidung kawan diga. Nah jadi di makam masjid ini disuruh bersih kan. Terutama hari Jumat ini. Nah ke masjid mandi dulu. Dan mandinya itu nang pas sudah anak berangkat. Misalnya kita nih anak berangkat misalnya jam 10:30. Nah, atau jam 11 anak berangkat ke masjid. Nah 10 menit sebelum jam 11 itu mandi. Mun mandinya jam 9, tulak jam 11 bisa sudah tapaluhan bisa berbau kan. Jadi mandinya itu sunnah yang sebelum berangkatnya itu. Beberapa menit sebelum berangkat mandi berharum-harum. Nah jadi tadi hukumnya sembahyang ini sembahyang fardhu 5 waktu, fardhu ain. Sembahyang fardhu 5 waktu berjamaah hukumnya fardhu kifayah. Nah, sedangkan sembahyang berjamaah sembahyang Jumat hukumnya fardhu ain. Nah 3 lah. Kan sembahyang fardhu 5 waktu, zuhur, asar, maghrib, isya, subuh. Sembahyang 5 waktu kan itu hukumnya bagi laki-laki atau perempuan yang balik berakal hukumnya fardhu ain. Bini-bini laki-laki, bini-bini yang balik berakal fardhu ain, fardhu masing-masing diri melaksanakannya. Nah, sedangkan sembahyang fardhu 5 waktu dikerjakan dengan berjamaah hukumnya fardhu kifayah bagi laki-laki yang balik berakal, sunat bagi perempuan. Nah, sedangkan sembahyang fardhu Jumat itu wajib berjamaah, wajib ain, fardhu ain bagi laki-laki. Sembahyang Jumat dengan berjamaah hukumnya fardhu ain bagi laki-laki yang balik berakal. Bagi perempuan sunnah boleh jadinya kalau boleh aja umpat berjumat bini-bini nih macam di Makkah kan di Madinah banyak kan bini yang umpat sembahyang Jumat. Nah kada laginya sembahyang zuhur. Nah, tapi nang wajib laki-laki aja nang berjamaah sembahyang fardhu Jumat. Nah isyraq sudahlah lewat sudah nih. Jadi ada ulama nang apa ngarannya mengatakan anak tahu keberuntungan kita nih. Kita ini orang beruntung kah kada kah? Lihat sembahyang kita berjamaah kada kah? Ini bila orang itu kada peduli sembahyang berjamaah. Pokoknya di rumah aja sembahyang di rumah aja sembahyang aja di rumah aja. Kada peduli sembahyang Jumat nih. Ada ulama yang mengatakan bahwa ini itu kada beruntung, kada bakalan beruntung. Kada ada tergerak hati anak berjamaah. Nah, ada ulama yang mengatakan demikian bahwa orang itu bukan orang yang beruntung. Jadi hendak mengetahui diri kita ini beruntung atau kada. Lihat sembahyang kita berjamaah kada kah?
Dan berjamaahnya juga rutin kadang kan. Hendak mantap mengetahui diri kita kawan macam itu. Di sembahyang berjamaah. Nah, ada pendapat ulama yang demikian bahwa seseorang itu bilang rajin berjamaah. Nah, tanda orang itu beruntung. Kan Nabi kita semenjak dipardukan sembahyang, Nabi kita kada pernah sembahyang seorangan. Nah, siapa nang kita turuti? Nah, mesti ya kita nang kita lawan Rasulullah kan pasti kita turuti Nabi kita. Di sembahyang diutamakan benar berjamaah. Mudah-mudahan kita kawal senantiasa melaksanakan berjamaah sembahyang ini. Di manakah kita beradakan? Di sini ke di kampung kah? Mudahan dimudahkan Allah Taala melaksanakan sembahyang dengan berjamaah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna 'ilman wa hudan wa tawfiqan bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillah, masya Allah.